Дунен тӀара вахар хӀара сага ший-ший никъ болаш да. Адама Дала хьисап а, хьаькъал а, начӀал а деннад. Цхьабакъда ший начӀал цо ше гучадаккха деза. Пхьар, гӀишлонхо, хьехархо, тайп-тайпара говзал йолаш ва хӀара саг, къаьстта вай хьаийцача хьехархо. Цо дунен вахаре накъабоа никъ хьех берашта. Дешар сердало, ца дешар боадо, яхад вай даьша. Шоашта а, наха а накъабоалаш дӀаболх уж дешархой, дикача хьехархочо баь хьехама пайда боалаш. Цу могӀарера Арабханаькъан Аюпа Зайнап. Из яй 1955-ча шера Казахстане. Аз болх бу дукха ха я, хӀаьта университет яьккхай аз. Бакъда аз массанза оалаш да из, са университет са да я аьле. Из мишта да? Эздий гӀалгӀай мотт ховш, дукха иллеш ховш, дукха хӀама ховш, укх дунен чу 100 шу даьккхар са дас, могаш волаш, хоза лелаш волаш, миска кхалла хьаькъала гоалваьнна воацаш. Цунгара дукха хӀама хезад сона, дукха хӀама хьаийцад дас. БӀарчча цӀи яккхал цун. Арабханов Мочи Аюп вар из. Массахана туркал мурдашца даим бусалба нахаца, оагӀув болча бусалба нахаца лийнна саг вар. Вай лоам гӀалашка бахача хана цига чу ваьха, са даь-даь первый внук вар. ТӀаккха цо мотт, моттигаш а, дукха хӀама довзаш вар из. Пхешца вай хинна гӀулакх а, вай къаман долаш дола хӀама, дукха хӀама ховр цунна, дукха хӀама дувцар тхо. ДӀаязде ма дий, хӀанзе, хӀанзе яхаш. Укх ханара гаьна яхар? ДӀаязданзар из. Иштта дӀагӀоргва моттацар гӀахьа лелаш из хоза воландаь. ДӀаязде дисар дукха хӀама, бакъдар аьлча. А хьайна дага чу дисар? ЧӀоагӀа хоза хӀама дар тха дас дувцаш. Из-м 100-500 шу хьалха хинна хӀама да. Тха тайпан йиша-воӀ волаш хиннав Гилда яхаш саг. Цо саг йодаьй хьастара, йоӀ хьалха йолаш хиннаяц. Хьааьнна, ший кӀудал хьаэца аьнна, ши пхьарс цо тӀехьашка бохийташ, ши пхьарс хьачубелла, диъ елла, гӀали чу яьккхай. Тотам яхаш хиннай из йоӀ, чӀоагӀа хоза йоӀ, цӀи йола йоӀ хиннай. Дов тодолаш хиннадац цхьаккха хӀаманца а. Ютаргйолаш хиннаяц даьша саг. Иштта из моттиг эттачул тӀехьагӀа са даь-даь-да ва из. Цо из хьал дайза-дайза, укх вай юрта чу мел долаш дола, биъ ког мел боагӀаш дола хӀама хьаллала аьннад урдун цига. Ӏулаш, жа, цу мел долаш дола говр яр, кхы яр, кхы яр, ший мел яр хьаллаьлай. 60 мухь тилла аьннад. Дахча цу хана чӀоагӀа важный хӀама дий из, дахчан цун цӀи, даа хӀама кхешдар, дохьдар дарий цунца хиннад. Иштта 60 дахча ӀотӀадетта, из хӀама ийца, е ноанахой, йиший саг йодаьча хьалкхоа бахаб. ТӀаккха, ну, ховш хиннад цунна ший хьатӀа мичахьа вода, кӀалхара бараш къонахий болга а. Цу Ӏулаш юхаерзаде, деррига хӀама юхаерзаде, аьннад тайпан воккхагӀчо. Е оаш хьалвена болаш бола мухь бий, аьннад, дахчан мухь, е 60 мухь. Из оаш бӀаргий коа Ӏо ца боаккхе, е дов тайна а дац шоана. Иштта тха даь-даь коа из мухь Ӏо а баьккхийта. Из яхараш саг йоӀ, йиӀий дай ба. ЙиӀий дай ба уж. Иштта хьона ноанахой орцагӀа а баьнна, дӀадерзадир оалар тха дас. Барт хьахиннаб цо. Барт хьахилар цо оалар, хӀана аьлча хьона, е мега бола нах хьалтӀабахача, кӀалхарчар фуннагӀа дале юхь еш хиннай. Иштта хиннаб цу хана къонахий. Даь цӀи енна йоӀ-йиша цу юртара цӀа йодаш хилча, етт боацаш йодаш хилча, ший коара етт тӀехьа беза йохача хиннай тха даь-даь-дас. Иштта къонахий хиннаб. Из цу лоам дӀавелла вал. 1915-ча шера кхелха цига цун чурт латт. Цу хана денз хьадола хӀама, дукха, дукха хӀамаш дувцар тха, деррига дувца вӀаштӀехьдаргда мичад вай. ГӀалгӀай гӀулакхи, эхьи, эздели вай дӀадаьлча вайга нах хилац вайга. Къам хургдац вай мотт дӀабаьлча. Аз массанза укх сай доккхагӀа долча ученикашка массахана оал: аз шугара дехар фуд? Са васкет да шуга. Аз декхарийла оттаду шо. Шоай дезалга, шоай дезалий дезалга ГӀалгӀай мотт бувцийта оаш. Из оаш ца бувцийте, со айса шуца хьийгаш ун шоана къинтӀераергьяц. Бакъдар аьлча, мотт цӀена бувц укхазара бераш. Сай выпусках цхьаккха лерттӀа мотт ца ховш саг дӀавахав ала йиш яц са. Мотт цӀена хов, хоза бувц мотт. Мотт дукха беза. Дукха хьона метта цӀай долча хана, кхыча хана мероприятеш чӀоагӀа хьег бераш. ХӀара царна из гӀалгӀай гӀулакх, гӀалгӀай мотт, хӀара кицан маӀан, из мишта хиннад, дунен чухь, эзделца мишта леладе дезаш хиннад из, из дукхача даькъе из дувц аз царна. Атта бац хьехархочун болх, хӀара берий оамал йовза а, из бер кхетаргдолча тайпара цунна дӀахьеха а. Зайнап из дика вӀаштӀехьадоал. Вешта ший болх дукха безаш, ха а ховш хилча, а хьа а бича из бе безача тайпара из хала дац. Вай даьша леладаь хӀамаш хьа хьалхашка доахаш вай ца хилча, вайна из хьаӀомадац вайна из къаман гӀулакх. Иштта Ӏомаде дезаш да из. Ха хулий хьога, иштта воспитательный моменте даьр хул. Воспитательный момент эггара кертерара дезар-м, дешар-м хьатӀаӀомалургда, цхьабакъда цкъа гӀалгӀай гӀулакха тӀара, эздела тӀара дӀа а ваьнна хьалхара саг вий, из цу чу хьачувоагӀаргвац. Сона из эггара кертера хет. Бакъда. Масса моттигашка, дикан тӀа, монта а, гӀулакх де хьатӀабаьхкача мехкарашка а, хӀанз мехкарий дукха ха хац, несарий дукха хул, хӀаьта царна, цар деча гӀулакха, царга хоза йистхилча, царна хьалха даьккхача, нийсдича, цар дӀаэц из хӀама. Вай боккхагӀчар декхар да аьнна хет сона, вайна юкъера, вайна гӀулакх дӀа ца далар, вайна тӀа латташ да из, хӀанз тахан вайна тӀа латташ да из. Кхоана вай дӀадаьлча, дӀадала йиш йолаш дац вай гӀулакх, вай мотт, вай къам латта дезаш да. Эггара чӀоагӀа кхер со, из эрсий меттала дӀатӀадаьнна, вайна гӀулакх дӀа а даьнна, сай къам доврал со чӀоагӀа кхераш хӀама дац. Сай дезала нийсса беза ба сона сай мотт а, сай мохк а. Хетаргахь цу юкъе башхало йолац сона. Сона иззал дукха беза мотт. Бакъдар аьлча, цхьа хӀама да из, мотт сона дукха безаш хиларе, бераш сона дукха дезаре, сай къам сона дукха дезаре. Сай къамо мел лайна бала а, хало а, из са дег чу латташ я, цӀаккха дӀа а ергьяц. Со дийна йолча хана. Со дӀакхоачача моттиге из дӀакхоаче гӀерт сона. Из царна йистхургйоацаш, царна из ховргдолаш, цар из леладергдолаш, шоай къам долга ховш, шоай моттиг, шоай мохк дӀа ца хеца, цар вӀаштӀехьадалар из-кх сона дезар, са мегаш уйла я из-кх. Вай кхоане я мохк хоза беш, кхы а чӀоагӀа тоабеш дӀаяха езар. Из кхетадеш, ший болх бе безача тайпара хӀара метте, хӀара саго хьабича, тайжа дӀадода гӀулакх. Зайнап, хӀанз дас, даь-дас иштта хоза хӀама дийца, из дагадоагӀа ма аьларий Ӏа. ТӀаккха наьнагара дукха хӀама доагӀий, дагӀаций? Дукха хӀама доагӀа наьнагара. Тха нана ловзарга, пандарга, иштта чӀоагӀа хоза пандар локхаш йолаш, Морхаш Махьмада зоахалолаш дувцаш. ТӀаккха Оздой цхьа Бурсман яхаш чӀоагӀа хьаькъал долаш, дукха хӀама ховш саг хиннав цу ЦӀой-Юрта. Из ловзарга хьа ца веча, ловзар там иштта ца хеташ. Царца цхьа тхьамадал юххе лаьттай со массахана, шийца массахана ТӀой-Юрта тхьамадал латтар. Бекнаькъан Хамбишар яхаш яр, Галашка хинна са директора нана я из. Из тхьамада хулар ше шоллагӀа латтар, иштта мегаш, кегийча наха хаттараш делар. Ӏаламаташка хоза дӀахьора цу Гурсман яхачо из ловзара моттиг, тхьамадал а, мехкарашта деш дола хаттараш а, юхалуш дола жоп а, из юхадерзадер а, из нийса доацаш аьннар хьатоадер а, сага, цхьаволча сага чӀоагӀа вӀаштӀехьа ма доалий из, хабар. Иштта моттиг яр аьле. Мала яр из хьа нана? Дувцар цо. Мерешкнаькъан Дашлакъа Хьулмат я са нана. ТӀой-Юртара. ТӀаккха хӀанз из луш дола хаттар, цун маӀан кхетадеш, тӀаккха цун кхетадаь, цун жоп нийсдала дезаш ма хиннадий хӀанз, масал доаладеш а дарий Ӏа, цу хаттараш мишта хулар уж хаттараш? ЙоӀ, аьлар шийга, аьлар. Укх дунен мах фуб, хьа мах фуб? Да. Ше зӀамига яр цу хана, оалар тӀаккха. Айса фу аргда ца ховш, сай фу де деза ца ховш, латтар со, аьлар тӀаккха. Цхьа харц аьнна дагадехар сона, аьлар. ТӀаккха Са мах сай даьша баьр ба. Укх дунен мах аьтта бӀаргайта латта тӀадам ба. Из фу яхар да? Аьтта бӀарг, из Даьлагахьара оагӀув ма йий, аьтта бӀарг яхар, вай сакъердам леладе деза хӀама яхар да-кх из. Иштта аьнна жоп долаш я яхар тӀаккха. Е кӀоарга маӀан долаш ма да из? ЧӀоагӀа, цу хана чӀоагӀа хала хаттараш телаш хиннаб кагийча наха. ТӀаккха мишта аьлар Ӏа из? Сона вӀалла дагадоацача тайпара жоп далар Ӏа, яхаш, чӀоагӀа айдаь дуккхача хана дийцар из, аьлар наха, из къамаьл иштта дувцаш дар из, аьлар. Аз-м кхы сай хьаькъал а дан дацар из, аьлар, иштта. Из фу аргда ца ховш. От безысходности дӀаденнадар аз, шоана иштта хулар, аьлар, цу хана чӀоагӀа. Даим мехкарий, сакъердамаш, хӀамаш хиннад цу хана. Нускал доаладеш цӀадоагӀар тхо, аьлар. Ӏочухьийдар, аьлар, фургон шоаш тӀабаха, файтон. Ӏочухьийдар, аьлар, гонахьа. Бандар йиш сацадензар аз, аьлар. ТӀаккха ший йиший воӀ вар, аьлар, Томнаькъан Махьмади, Муси яхаш бар уж. Тирк дар, аьлар, тӀа шиъ болаш доагӀаш. Тирка чу Ӏочукхесса говр, цу говраца кӀарчка мо тӀадувхаш хьалараваьлар, аьлар. Иштта денал долаш, яхь йолаш, хоза хӀамаш леладеш хиннаб цу хана кагийча наха. Ший лакх кхеравенна вац, хих кхеравенна вац, мехкарашта ший денал дӀахьокха. Иштта хиннаб цу хана кагий нах, эздий хиннаб. Хоза хьагулбале, боккхийча нахага ладувгӀаш, цар фу йоах хьожаш, цар яхар хьаэцаш, цунна уйла еш, иштта ца хилча, цу хана дешар, йоазув хӀама мича хиннад, иштта дезалашка дӀаденнад-кх из вай боккхагӀчар. Вайга хьа а дайтад тахан. Даьла къахетамах, хӀанз дика латташ да вай гӀулакх, талха дац пока, Дала толхам долда ер. Амин. Лакхера институт яьккхача санна хиннаб, хьехам хинна беций, диплом, тахан диплом вай оалаш мо, шоай диплом хиннад цу заман? Дера хиннад. Эздел яхий Ӏа? Цо леладаьд деррига хӀама. Эздело леладаьд. Йоккха ха укх дунен чухь дукха яле а, кӀезига яле а, ахарте дагадоалаш из ха зехьа йоа ца еш, вай дӀаяхьа езача тайпара из ха дӀаяхьача, цох дагабоалам боацаш боккха пайда боал. Из дехьавале, сехьавале моттиг йолаш ха дац из, хьай нийсса дӀаваха везаш хиннав хьо эзделца. Мотт харца, юхаозабаларца боккхагӀболчар къамаьл деча хана, даьга ладувгӀар, дас яхар дар, нанас яхар дар. БоккхагӀчарна юхе бер хьаэцаш хиннадац, хьоасташ хиннадац. Из хӀанз а лоархӀаме да из, хӀана, эздел да из. Бекнаькъан эздий нах ба аьннад, дӀадахад, оалар тха дас. Бека хиннав хьавоагӀаш, ворда тӀа ший кӀаьнк вагӀаш. Из юхе хьакхаьчача, из сага бӀаргагоацаш, Ӏокхессав цо, оалар тӀера. Ше хьатӀавена. Даьра, цхьа хӀама Ӏомакхессар цо аьнна, нах орцагӀбаьнна дӀатӀабаха бецаре. Хи во зийла долаш хиннадар кӀаьнка. Иштта из кӀаьнк наха хьамукъар, хьакӀалхара а ваьккхар, цига иштта дӀаяхай Бекнаькъан эздий ба аьнна цӀи аьле, оалар. Дукха. ТӀаккха хӀанз вайга ладувгӀаш цхьацца болчар ала тара ма лой, ший бер Ӏокхесса мишта вода дӀа аьнна. Харцахьа кхетаде тарлу. Харцахьа кхетаде, цу хана иштта хиннад из къонахий гӀулакх. Цар фу леладу, кӀалхарчарна ховш хиннад, вӀашагӀдоагӀаш хиннад. ВӀашагӀдоагӀаш, обязательно хиннад, цо из Ӏокхесса Ӏовиллалга, из Ӏомаш кхессад, цо из Ӏовиллал, цо из Ӏовиллалга, из иштта хьатӀавенналга, цо леладер эздел долга, кхетадеш кӀалхарбараш ца хилча-м, Ӏа леладер эгӀор хургда ма дий. Цудухьа из бер юха хьаийцад, иштта хиннад эздел. Атта мичад сага, во цӀи-м атта дӀайода, е дика цӀи-м атта дац яккха? Дика лаьккха атта дац, бакъдар аьлча, дика лаьккха хала да. Дикал, цхьан сага дикал хила дӀа мичад из. Хьа цӀен хӀама да из. Хьа деррига цӀа эздий хиларах. ТӀаккха хьай цӀенна воагӀаш тайпара хила везаш ва хьо. Наха леладеш долча хӀаман дӀатӀехьаваха йиш йолаш вац хьо. ХӀана, хьо хьаваьнна моттиг чӀоагӀа я. Из лораеш хила дезаш да хьа болар а, хьа къамаьл а, хьа гӀулакх а, Ӏа мел леладер а. Цу тӀера хьо ваьларий, тӀаккха дай лорабеш вац хьо, дай сий деш вац хьо. цу тӀа вала йиш яц. Бусалба наьха цӀагӀара, цӀенача гӀалгӀай цӀагӀара хьаараваьнна саг, из деррига а цунгахьа гуш хила веза. Из бусалба хилар, из эзди хилар, цунга сабар хилар, эггара чӀоагӀа, ялсмален доагӀа да ма йоахий сабар. Сабар яхар чӀоагӀа хӀама да, эггара чӀоагӀа сага эша сабар да. Сабар долаш хила веза саг. ХӀанз Ӏа цӀагӀара, аьлар Ӏа деррига, цӀагӀара да аьнна. ТӀаккха, хьона хьай вахаре, хьай дас-нанас баь хьехам, мишта накъабаьннаб? Массадолча хӀаман накъабаьннаб сона сай дас-нанас даь хьехар. Вахаре, леларе, сай дезал кхебара, нахаца маьрцӀашта яха, лоалахошта яха. Сона дагадоагӀаш, е лоалахошца, е маьрцӀашца, е родителашца, е бераца цӀаккха къонахчал хиннабац. Из хила безаш йола моттиг аз кӀалйитай из. КӀалсацай со цунна. ХӀана аьлча, бакъ нийса къоаста ца деш. ХӀаа. Укхо фу ду хьох, укхо фу йоах хьо яхаш хьежа яц со. Са декхар фуд, аз де дезар фуд. Сай декхар лаьрхӀад аз, но, шоллагӀча оагӀонга со хьежа яц. ТӀаккха эшаеннай хьо, котъяьннай хьо? Цхьаккха хӀаман эшаенна яц со. Бахьан малагӀа да цун? Деррига цун бахьан да сабаро деррига хӀама хьатӀадоаду. Сабар де деза. Сиха вала йиш яц саг. Сабарца уйла яь хьадаь хӀама цӀаккха харцахьа хилац. Хьо, тахан, иштта хиларкхе аьнна хьо хете, дӀахо мел йодача хана Ӏа воккхий ва цунах, Ӏа воккхий веш хьанийслу из. Эггара чӀоагӀа хӀанз вай эшаш дар фуд? Сабар да-кх. Сабари вай къаман гӀулакхи. Из шиъ вай леладой, Даьлагахьара, массадолча оагӀорахьа хӀама хьатохалда-кх Дала мукъалахь. Арапханаькъан Аюпов Зайнап яьй 1955-гӀча шера Казахстане. Нохч-ГӀалгӀай университет цо яьккхай 1992-гӀча шера. ЛоархӀаме хьехархо аьнна еза цӀи еннай Зайнапа 2016-гӀча шера. 1976-гӀча шера денз таханарча денга кхаччалца хьехархо болх беш, къахьегаш хьайоагӀаш я Зайнап. Бера хана денз хоза хьал бӀен ахат оалаш да. ЗӀамига долча хана денз хьа хозача гӀулакхаца, оамалца, хьадоагӀа бер. Из дакъа леладе дезар, хоза гӀулакх леладе деза. ДикагӀчар фу леладу хьажа веза-кх. БоккхагӀчар фу йоах хьажа веза. Наха, боккхийча наха деча къамаьла ладувгӀа деза. Вай, Ӏаламаташка дукха дика мел долча хӀаман масал долаш художественный произведенеш я вай. Дувцараш да вай, зӀамига дувцараш дале, чулоацам кӀоарга болаш, хьаэца хӀама долаш, хьона вахара накъа мел дергдола хӀама да цига. Цигачара хьаэца йиш я, нагахьа санна цӀагӀа из хьадала моттиг йоацаш, моттигаш ма хулий, аз оал, укхаза шо ӀотӀахьежий, ер оаш хьаэций, кхы ӀотӀа хӀама эшаш хургдац. ГӀалгӀай кӀант, укхунах яздаь, цунах дувцараш ма дий вай, дукха яздаь, вай эздий хиннача тхьоврача, эздий оамалаш лелаяьча кагийча наьха, царех яздаь дувцараш. Вот уж оаш Ӏодийшача, мичахьа фу хиннад цар, мичахьа фу леладаьд цар, мишта малагӀа оамал гучаяьннай царгара. Из оаш теркам тӀаозий, шоайга мишта дизза кагий нах хургда а, лерттӀа шоаш мишта хьалкхургда а. Цигара масал хьаэца деза оаш, аьле, уж произведенеш аз царна масале оттаю, дӀа а эц бераш. ХӀанз тахан, Ӏа хьийха, масала, бераш, бӀаргабайча, хьал ер-ери накъадаьннад тхона, хьал юххьанца, хьа хиннараш, царех бакъдар Ӏа. Эггара, аз болх дӀаболабеча хана, эггара хьалха, сона са хинна юххьанцара, класс яр. Первый класс я. МалагӀа шу да из? Из даьд, 77-й год. Укхаза да из? Дац, Галашка хиннай со. 11 шера Галашка стаж я са. Ераш я са хьалха хинна класс. Со, се чӀоагӀа зӀамига яр цу хана. 20 шу долаш мара яцар. ТӀаккха бераш, дукха дар классе. ЧӀоагӀа директор каст-каста чуйодар со, учитель хьавоалаве, со болабац са болх, Сона е мел дола бераш Ӏомалургдац. Сайна уж Ӏома ца баларгхьа бийсан наб бецар аз. Дагадоалаш из. Дагадоалаш из. ХӀанз а соца бувзам бий цар? Связь йолаш. ХӀанз ераш ба уж. ХӀа, иштта хьора зӀамига бар уж, ераш ба. Ба. ХӀанз ераш за 50 лет нах ба ераш. 54, 53, иштта долаш нах ба ераш. Ераш со каст-каста встречаш еш вӀашагӀдетт тхо. Мархех боагӀа со йолча. Сох. ХӀанз галашкара баьнна, укхаза хьо яхаш, Ачалкхе хьабоагӀа. ХӀа, йиӀигаш, йиӀиг вӀаштӀехьа доал бахка. Ялх-ворхӀ йиӀиг вӀашагӀкхийтта. Со йолча 8 марта. Ши шу, 22-м году. Баьхка-баьхка. Хьачу доагӀаргдац тхо, аьнна, тхона сона совгӀат даь доагӀаргда хьачу, аьнна. Хала хьачу а баьха, хоза дегӀа а дегӀа, карточкаш а даьха, дӀа-хьа къаьстар тхо. ХӀанз сай первый классацара связь яьннаяц. ТӀаккха мел миссел дегагӀоза из еций? ЧӀоагӀа дегагӀоза я. ЧӀоагӀа хоза хет. Ше леладаьр цар лерхӀам беш, царна из дагадоагӀаш. Хоза хеташ, дагадоагӀаш, чӀоагӀа хоза хет, бакъдар аьлча. Дала дукха бахаб. ЧӀоагӀа гӀаддода. Дика мо вай хьаэттача, хьалха хьоалчагӀа дича, иштта йоккха саг, кхалнах болча, магӀа йисте Ӏо а хе, хоза хьехам беш йоккха саг яхаш хулар. ГӀулакх дечун баркал оалаш, цу тӀа багӀачар ладувгӀа долаш хьаэца мацал да. Из мо дола хӀама тахан эш аьнна хетий хьона? Ӏаламаташка чӀоагӀа эш. Хьалхарчул кхозза дукха эш хӀанз. ХӀана аьлча, хӀама дӀагаьна даьннад, адамаш кӀезига, вай фуннагӀа дувце, интернето ший болх баьб. ЧӀоагӀа эш, хӀанз геттара чӀоагӀа эш. Хьехам бар, уж къадар хӀамаш дувцар, царна из хьалхадаккхар, истол шун гӀулакх де мишта де деза, шу хьа мишта эца деза, Ӏа мишта оттаде деза. ХӀанз вай кагийча наха ховраш ба-м ба, но ца ховш дукха ба. Ховраш ба. А бахьан фуд? КӀезига гӀулакх дергда из е фуд? Бахьан даьд из царгара хьа ца дехалга. Хьавола, укх метташка а этта, ер моттиг йисте яллалца гӀулакх де деза хьа аьнна, цхьанне дӀаоттабе безаш ба уж. ХӀанз цу тхоай тайпан тӀа, цу тхоай цхьа даь-воша вар. Субботу распределени яр хьа. МалагӀа цӀагӀа малагӀа латтаргбий, пхьегӀаш хьано юларгйий, истол шун гӀулакх хьано дергдий, хьаьший хьачу хьано боахаргбий, распределени йолаш яр. Цу тӀара ваьнначун гӀо тохар. Дала лораволва. Цун хьал муха дар. Цунна раьза хургбацар. Яха ха юхайоагӀаргьяц. Ӏа хьадаь дика хӀама лар йоацаш дусаргдац. Из кхетадеш, ший низ ма кхоачча къахьегаш хьайоагӀа Зайнап. Цо шийна тӀехьа йовргйоаца лар йитай. ХьалхагӀа мархаш достача хана оттадеш дола шу хӀанз тахан мо доацаш, цӀагӀа хьадеш ма дарий, хӀанз фу-фу оттайора. Цхьадолча хана къаьстта найц воагӀа аьнна, из оттаю аьнна, иштта яа хӀама фу оттайора? Мархаш досташ йолча хана, вай Сибрегара цӀадаьхкача хана, зӀамига ма яр со, яле, массадола хӀама сакхеташ, чӀоагӀа хӀама зувш, из хӀама хьаэца гӀерташ, оамал йолаш хиннав со массахана. Цу хана цӀагӀа шоаш булкингаш йора, зӀокаш йора, хьовла дора. Уж хӀамаш яр-кх истол тӀаккха. ТӀехьагӀо торташ баьлар. Говраш тӀа багӀаш, йолкхаш Ӏоэхке, коа кӀаьнкаш ухар. Байракх я яхаш, дӀабаха ца тугаш, йолкхаш дехаш. Нагахь из ца луш, ков дохадора хьона, баргаш Ӏочудитте. Иштта из леладора. ЙоӀ йолча коа мара мишта дора цар? ЙоӀ йолча мара дацар. ТӀаккха мехкараш йолкхаш кара хьадора тегаш. Мерешкаш. Во, мо кӀайча батиста мерешка йоаккхаш, чӀоагӀа хоза йолкхаш дора. Аз Ӏомадаьдар из, со йоккха хилча, йолкхаш хьадаьлар, паргӀато яьлар кӀезиг-дукха. Из цхьан бетта, шин бетта дулдолаш дар, 100, 200 йолкх. Хетарахь йоӀе дала дезаш хулар, хӀана аьлча хьа коа венар йолкх доацаш дӀаводацар. Байракхаш ягӀар, машинашта тӀа яьлар тӀаккха, машинашта байракхаш ягӀаш. Юха из гаиз, из дар мотт сона из. ТӀаккха уж байракхаш хьае езарий? Хьайора. Даьра йора, хьайора, бронзаца сурташ оттаде, бутт оттабе, язде, байракхаш хьаеш, мехкараш оаха къахьегар. Къаьстта кагийча наха аьнна белгалъяьккха хинна хургья? Конечно, кагийча наха, лаьрхӀа, шийна бакъахьа хетачоа лаьрхӀа а еш хинна хургья-кх царна йовлакх, байракх, из долаш ма дий массахана. Шийна а берашта дала а дора, боккхийча наха дала а дора. Шу эздий дар. Хьачубаьхкача боккхийча наха бӀараш телар цу хана. БӀараш дӀаийце, йовлакхаш ийце дӀаболхар. Берашта бӀарашта конфеташ а телар. Берий чӀоагӀа праздник дар из, шин-кхаь бетта марха лаьттача метте кечлора уж, цига баха тӀа хӀама эца яхаш, кхыдар де яхаш, иштта кечлора, бераш чӀоагӀа кечлора цу хана. Дала вай къам, вай мохк маьрша долда. Хоза мел дола хӀама хилда вайна. Во мел дар гаьна далда вайна. Амин. ГӀоз дахалда вай, Везан Даьла. ВӀаший даша а дашаш, вӀаший довза а довзаш, вӀаший деза а дезаш. Дала могаш-маьрша лелайолда хьо, хьамсара Зайнап.